marhula-hula, na gabe raja partondoli di angka ulaon-ulaon di sadari on. Dijalo hami ma i di bagasan las ni roha. Antong do songon i na naeng suluhonta di tanggal 1 di bagasan taon on, ba, dipasahat hami tu hamu doli nami asa dapot hami konsepna. Songon i ma konsepna di bagasan taon on. Sidok i. Mauliate, angka doli, ia parsaulian ma, ia konsepna. Ia goar ni na naeng hela nami on, hela Saut Parsisingkur, Arian Sinaga SH. Na parjolo partondi ni ulaon adat. Ruma ni ulaon, taruhon jual ulaon sadari. Bidang ni ulaon, borsak Sirumonggur, suhut hasuhuton, Huta Gurgur, paidua ni suhut, tuak tinamu, bona ni hasuhuton, rangga bolon, parsinabung, anggi doli hariara. Protokol. Mangihut ma. Goar protokol. Boru Parlopes, sada sian boru ni punguan Cikarang. Na pasiahon sinamot 75 juta rupiah. Ulos rembang 17.000. Parjuru tiga, Pangku Sitio, parsangkaran sidapot solup. Sidapot solup na ro. Na mangihut di parpanganan manang ulos di malam sadari. Marsinangkohi tangga ni jala tuk nabi. Na pasahathon sipalas roha, dos ni roha ni hasuhuton. Boras sian hulahula, ompungna suhut parboru, umpangan parboru, 120 KK. Undangan pamasuanon acara adat inganan Gereja Katolik Santo Arnolus, Arnolus. Di Bekasi. Gedung Graha, Graha Wisata Bandung. Graha Mora, Graha Mora. Wisata Bandung. Horas ni hulahula dohot tulang, hulahula Raja Pasaribu, tulang Raja Silaban, tulang rorobot Raja Siregar, bona tulang Raja Silaban, hulahula na marhahamaranggi, Raja Simbolon, Raja Silaban. Jadi songon i ma konsep na dibaen hasuhuton anggi doli. Karena hurang lobi asa tutu di hamu hami. Songon i ma sian hami, hadolimuna. Mate, partingkian pinasahat ma tu hamu anggi doli nami. Mauliate ma, i ma tutu di hadoli nami. I ma manjahahon pangkopi di ulaon, i ma di pesta ujung, na naeng patohonta di tanggal 1 Maret 2025. Songon i ma tutu anggi doli saluhutna, tarlumobi ma tutu anggi doli soara nami. Asa tongtong tapangihut hita di angka na lobi hurang, i ma naung dipatupa ni suhut. Jadi, rap ma hita maniroi. Dia rap ma na lobi hurang asa lobi asa tahurangi, molo hurang asa tatambai. Mauliate ma. Jadi, masuk ma hita parjolo, parjolo di ulaon adat ate. Rungkun ni ulaon, taruhon sadari, idat ni ulaon. Borsak Sirumonggur, hasuhuton Gurgur, hasuhuton Huta Gurgur, paidua ni suhut, tuak tinamu. Jadi, martanggung jawab suhut, i ma paidua ni suhut, na songon i, na laho pasahathon tugas panganon dari tingki ate. Jadi, asa unang, asa unang, asa unang. Aha do na pas pasahat tu tulis panganon i. Ro sampe nasi, langsung ma di tubuan di tilik ise na laho pasahathon. Asa unang baru kalau unang penting dia do. Ro sampe nasi ma basa. Asa tong ia iboto, tapi beda do. Na apa, na ibu na laho pasahat tu tulis panganon. Di mana parjolo? Na parjolo, hanya sutur, ya. Pas sinau, ya, ya. Ya, protokol. Protokol, ba, biasanya tuh ya, nih. Ba, pembantu di catat aja. Ba, biasanya protokol, ba, di surat anu. Terus na, ba, protokol, sada punguan. Maksudna sada punguan Cikarang. Maksudna sada punguan Cikarang do, apa? Sada boru sapunguan, berarti sapunguan da sada. Na marlopes. Jadi, alana sa-Pekanbaru do nai, hurang ketus do halak on annon mangantusi songon ulaon na dison i, misalkan pasahathon hulahula, aha kan songon i, songon i nang angka parjambaran do, angka na mangido panuturion kan. Jadi molo dison hita kan nga hira-hira hantus. Ba parlopes sian ala hupangidohon, ala au do mangulahon. Pokokna parlopes sian punguanku ma, tarsongon i ma. Jadi nang pe adong boru ni hasuhuton kandung, ndang barani nasida maraha, au ma manunjuk, kan tarsongon i do i. Nah, jadi sa-Cikarang ma. Borunta ma sa-Cikarang, na gabe parlopes, tarsongon i. Jadi do, apa nasida, ala binoto, ala kota, boru ni songon i do. Jadi nga dos be tangimu, sian punguan ma na gabe parlopes. I do, jala pangidoanku do i. Ah, i nasida. Ba, pasahat ma tu borunta. Asa dos tahi ni nasida i do tong. Ala sungkun ma borunta i songon. Ba, iba, maksud ba, molo sada punguan sa-Cikarang berarti, ba langsung ma tunjuk abang nanya sih. Ditunjuk ma mana ise non. Ba, langsung ma manunjuk. Pasahat ma jo tu boru i ise do. Aha ni nasida. Iya, dipasahat ma tu hamu boru nami. Ima dison na bagian boru parlopes. Sada punguan sa-Cikarang. Bahwa sada punguan mau, dipasahat ma tu. Na pangidoanmuna, atau manggabe boru parlopes. Yang bersangkutan nian molo na nian pusatna, kon boru ni hasuhuton tulang, na biasana na mangulahon. Alai manida partingkian ma maksudna, sian hasuhuton boru pe sian hulahula nami, mungkin na sadongan, mungkin sian na tolong. Alai na pe songon i, maksud kami, jadi do hami mangoloi hatamuna manang ise pe hami annon na gabe boru parlopes, hami siap do mangulahon songon i ma jadi hulahula nami. Boti ma. Iya, mauliate ma. Langsung i be sian hata sian nami sampulu. Ba, pasahat ma tu hasuhuton ba. Berarti kalau kami di sana, mana isi non? Nah, pas kau di sini deh, Bang. Olo, olo. Betul, betul, Mas Omar. Itu tuh, Mas, nah, langsung, Mas, nah, langsung, Mas, nah. Jadi, kalau di sana politik, mana tahu masih lewat kita. Nggak bisa, kebetulan, ada tidak dia tuh, kebetulan dari Halamo. Ada tuh apa, ada potongan. Jadi, halak i istilahna ito nilai on, adong do apala. Jadi ala na mangulahon, na mangamai nuaeng dongan sahuta, tangkas mungkin halak i diboto do na mangarade diboto do manang na sampulu ni punguan. Tarsongon i ma na binoto songon. Adong do na boru niba manang boru niba. Jadi ise do manang on. Ba, hasuhuton na boru sebenarna ise apala siman. Tarsongon i ma pendapat. Mauliate. Iya, seharusnya memang personil harus menang. Jadi, lah, adong pe lain sian sada boru ketua niba, apala strategis ma na. Olo, olo. Nah, asal kok lain, kan? Jadi, sasintongna sarupa do di ahu di borunta nuaeng, dang i, ise manang na diaturhon. Alai manang na ise pe annon contohna na umhatop, ndang mungkin be amangboru Sidora. Na songon na ate amangboru. Ndang mungkin be hamu ra. Olo. I do, i do maksudhu. I do. Jadi sebenarna molo sian borunta, godang do borunta i Pekanbaru, dang i. Angka hela nami pe godang do ro do na sude kan. Piga i. Adong do muse apalagi ibotongku tong namboruna di Cikampek godang. Alai ahu na mangulahon, ba hamu hurang hantus do ba. Jadi nasida pe nga di aha tu ahu i do tong. Tung pe annon paribanku na di Cikarang naung dohot ma hami sian pudi. Ala ni balga ni rohangku, pasahat hamu ma tu paribanku na di Cikarang, na inna angka ibotonta do, i do umbahen na barani ahu apala maraha i. Berarti dos tahe ni angka pamoruonta sude kan? I ma. Ia, jadi mauliate ma, ia suhut. Ba, masa, aduh, tutup, tutup, ba. Mohon maaf, nanti. Oke. Ya, masuk ma hita tu acara berikut. Sinamot 75 juta, ulos herbang 10.000. Penghuninya, penghuni, berarti, apa nih, Lombu Sitio do, Lombu Sitio. Lombu Sitio, Lombu Sitio do. I do. Oh. Na salaman murak do ari. Lombu Sitio do. Lombu Sitio. Iya. Lombu Sitio, Panjang Baras, Sinabung Solo, Naro, Panjang Solo, Pare, Sinabung Solo, Naro. Tiga panganan, ulos na sadari, Sinabung Solo, Simpang Solo, Solo. Boras Solo, Tu partuat, undangan, 100 undangan. Jadi, undangan pamasu-masu do acara adat. Berarti ada besok di dokter. Harus dua masuk dua, ya? Adong, adong. Ala nantoari hami dohot paranak dohot marga Sinaga. Dison do hami dohot raja hata ni halak i dohot paranak. Memang da, serapat do anggo dipangido halak i. Pangkataion halak i na patua hata di Pekanbaru na di daerah Sattu i, serapat pagi do. Jadi i do naung deal-kan, alai dison ahu ndang olo. Aha do susana haroa di hamu haroa, ingkon serapat pagi baenonmuna. Hape umhormat do marsiboaboa i. Bogar pe na mamuha i ulaon. Manang na materi do, molo na materi do. Artina ndang mungkin ninna rohangku kan. Jadi kotak i ma dibaen, alai goarna marsiboaboa i, mardalan ma songon parjambar, songon na tapatupa sisonari. Holan i do sipatupa, Pak. Dengan catatan marsiboaboa i ma. Nah. Iya, marsiboaboa i masuk. Nah, oke, acara pamasu-masu, dulu jam 3, mau mulai kado, biasa nah, kata Pak, nih. Jam 8, jam 8 ma. Jam 8. Mulai. Jam 8, pamasu-masu. Pamasu-masu i jam 7. Iya. Ya, mulai, Pak. Tergantung di panitia. Dua, berarti Bang, pas aku sini, Bang. Mulai komunikasi deh. Nah. Cuman undanganta do ndang adong dope tercetak. Lagi mancetak dope sonari, boha ma. Kan agak susah do. Boha ma iba nuaeng na ison na baru ipaboa dope kan. Jadi komunikasi do hami, alai molo taringot tu undangan, biasana di partonggo raja kan marria raja nga harus lengkap. Jadi maaf ma jo di hamu angka dongan tubungku, tarlumobi dongan sahuta. Situasi dan kondisi on, memang ahu do sude na mangulahon, dohot mulai mancetak dohot maraha sude, jadi ba menyusul ma annon taringot tu undangan, antar songon i ma raja ni anggi doli. Olo. Jadi, parjolo ma, pasahat tu Raja Pasaribu. Kira-kira sekian. Timur Danau. Ba dong honok ate. Sebenarna molo undangan hita ma jora ni sonon da. Hita dongan tubu ni sonon ma hera olat ni dia do bidang na siulaononta dengan catatan 130. Tamba ni dongan sahutanta, asa boi hamu komunikasi dongan sahuta. Tarima raja ni anggi doli. Ate. Iya. Denggan do orang songon i, ha doli. Oh. Iya. Jadi, berarti hula-hulaonta, hasuhuton ma, ya, tiga ma, tusi asa. Oh, ala kebetulan. Sada do nuaeng gabe tolu, tarlumobi tulang Silaban kan? Ya. Tulang, bona tulang, dohot tulang na marhahamaranggi, hulahula na marhahamaranggi. Jadi gabe godang ma tu si Pasaribu. Hira-hira paling otik mar 25 KK. Berarti 25 KK 50 aha ma i ate. Paling maksimal ma alana. Olo. 20 undangan. 20 undangan. I do. Iya. Alana tulang, molo tulang Silaban, alana i do sada kan tolu. Iya. I do tong. Raja Pasaribu ate. Berarti tulang Silaban. Olo. Bona tulang, bona tulang. Olo. Silaban. Hulahula na marhahamaranggi Silaban. Olo. Sada do, oh, oh. I do. Ada di situ, Kak, di situ. Iya, nah, tolu so. Tulang Raja Silaban, bona tulang Raja Silaban, hulahula na marhahamaranggi Raja Silaban. Nah. Sada undangan do langsung, oh? Sada undangan. Sada undangan. 10 ma. 10 ma sude. 10 KK ma sude. Sude 10. Asa taboto manenting. Sahulahula be hita berangkat. Raja Pasaribu nangkin 25, Raja Silaban 10. Nangkok ma muse. Nangkok ma muse, kan, tulang rorobot, Raja Siregar. Onom KK. Onom. Onom undangan. Onom. Onom undangan. Terus masuk ma raja na marhahamaranggi, raja hulahula na marhahamaranggi. Pitu KK, Simbolon. Berarti pitu undangan ma. Pitu. Simbolon. Silaban 10. Raja Siregar. Onom. Total hamu ma sadia? Lima. Tu hulahula sadia ma total undangan sude. Lalu, Jepara, tu sana. Wah. Saya Jepara. Pitu, pitu do Simbolon. Hah? Hah? I do. I, sebenarna, boha be non, alani sesuai do undangan do, kan, ala kan hita dison opat hita sektor. Di parsahutaan i do na huantisipasi. Molo di hita, Borsak Sirumonggur, sektor Cikarang, marsuhu-suhu do sude di sektor. Hah? Marsuhu-suhu do sektor na lain, karena, nah, Setting amang tua ma jo disi, piga ma sian hita sektor Cikarang, piga ma annon undangan na aha, molo ndang adong do rencanaku, misalkan lima abang do sektorna, alai anggo so sahat do. I do, anggo so sahat do undangan i, hape molo dongan sahutaan, tano engkang sektor opat. Molo rata-rata 10 pe, contoh ma jo. Tersedia. 40. Olo. Baru ya, Pak, cerita tuh. Jadi, ada di sini kita ada tunggal, hula-hula tunggalan. Hula-hula sudah, Pak, hula-hula sudah. Hula-hula sudah, berarti sisana. Nah, sisana itu. Jadi, ada sisana. Lalu kurang 120. Nah, salah apa? Apa? Lalu. Berarti secara 120 berarti siap. 110 nai ate. Kok 92. Hah? 92 nai. 92 nai. 92 nai. 92. Ba sude sektor do niundang da. Berarti kepercayaan sada. Olo. Tu sektor. Berarti lima ma berarti deh. Lima undangan ma. Ada kepercayaan tu sektor opat. Berarti lima ma kepercayaan. Lima. Berarti 40. Ndang songon i amang tua, molo manentik parsahutaon hita, tasut lean-lean ma jolo partingkian. Ia songon on na ise hubereng ni, songon manang ro ketua sektor dua kan. Baru aha, songon ro ketua sektor dua ndang do. Sektor tolu pe so ro. Iya, Tapasahat ma tong tu nasida, baru settingan ni sian parsadaan. Iya. Manang na per sektor jo kan? Jadi boleh ada mah. Itu mau kan dapat jurusan kita. Hah? Lu maksud kalai. Boi do na tatambai sian hita. Adong dope na siperniasan na dulu. Anggo hita sagodang-godang dope tau sektor sude. Karena marolong ni ro. Alai. Alana na marpasuhut, undang-undang sian sektor sada do. Nah, jadi, permohonan nami, anggo sektor sada, pulu ma nami, ate. Jadi, kalau untuk sektor dua, tolu, opat, songon biasa do ma, bagaimana diwakili pengurus. Molo adong pe nian antong mewakili sian anggota, alana boi antong, godang na so boi pengurus tong do. Pas do. Jadi, na songon i pe di parsadaan. Nah, ai parsadaan i pe, pengurus na tong do sebagian ketua di sektor. Nah, jadi, na lebih, kalau nggak mau, di sana pula na lebih pengurus dan di sektor sada. Pas songon i ma, tadi benar. Kalau menurut kami, ya, lain, gue minta baik, gue minta parsadaan. Parsadaan mewakili undangan lima. Sada parsadaan, sada, dua, tolu, opat, lima. Jadi, kalau sektor do, sektor sada, Jadi, sektor sada, ada sektor. Jadi, kalau sektor dua, tolu, opat, nah, bota, ada sektor dua, dua di sini. Nah, kalau Ia, mauliate ma sian Raja Dua Saruna. Ba, i ma di patimbangkon hasuhuton nami. Tasahat ma tu hamu suhut ni roha. Jadi, tadi punya kesepakatan di sian parsahutaon. Sektor sada na marulaon, sude ma anggota deh.